warahmatullahi wabarakatuh. Takulandani pano pa NMS TV imene timakhala kumandimanya Muslims walimbikitsa ndi kuwapatsa sapoti. Lero linonso tili m'boma la Phalombe, tiye kalesera gulupo kalesera muzi wana mipando na mipando masjidi pamene tinabwera pano pa nthawi yake kuzayendera kuzacheza ndi manyu Muslims, ndipo zinapezeka kunena kuti akusowekera pepala yoyika padenga komanso mzikiti umene ndi ena yake atithandiza ndi pepala yoyika padenga ndi tiyeni muone mmene zilili, ndipo lero linonso anthu akuyika. Mmene mundi mmene zilili kunoko kwa na mipando boma la Phalombe monga mmene tafotokozera. Ndiye tiso ndi shekhe mmodzi mwa shekhe amene tawapeza pano. Shekhe mwina mwake kuthokoza kwanu ndikotani mwina kwalankhula anthu makamaka ndi mmene ena akatithandizira mmene. Alhamdulillah, ndithu ife tikuthokoza chifukwa cha pepala imene mwatipasa kuti igwira ntchito yake moyenerera monga nyengo ino ya mvula ikaisiya padenga pa ndiye kuti tilisola mwandondomeko mopanda kuopsesedwa ndi nyengo ya mvula. Alhamdulillah, jazakallah haila, tathokoza ndithu dziko kwambiri ni ntchito imene mwatipasa pepala iyi, ndithu ni mmene tingakonzere pamwambapa kuti tiliswale mwabwino ndithu. Jazakallah haila. Amin. Mmene mundi mmene akuthokozera anthu akuno kwa na mipando boma la Phalombe monga mmene tafotokozera kunena kuti anthu akufunikira atamangiridwa mzikiti ndi malo abwino, ndipo anthu onse kuno kwambiri ndi manyu Muslims. Mwina ngopatula mwina anthu 4 kapena 3 koma ena onsewo ndi manyu Muslims amene akubwera kumene ku Islamu ndi ali ndi mzikiti umenewu. Lero ndi tsiku la Jumwa, lero akuyamikaso kunena kuti aswali motetezeka ndithu kutengeranso ni nyengo imene ili ya mvula. Zikomo kwambiri.